Warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 7 tarík Októbor. 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Kissú cis nize no zainle maincóttu cíkiyóre gorónor dorkar. Yián beci zoruri asé. Hádis Kuran beggín añára zani hísafe, e cissán hámaka lon sá. Boiyare beci disturb gorer. Hádis Kuran ó beci zani hísafe añárattú cissán beci zoruri asé lon sá. ASEAN or mitin de gelgói. Ze uiththé, ze goijjé, hínor zoriya honó ham no de yián ónora zani faijjó. Fóti ekkán elóm cíko. Arkanor zobinor maincólla ekkán elóm beci zoruri. Koriya ziyán, North Koriya, Kim Jong Un asé de Koriya ziyán asé, Koriya diyan. Powerful Koriya ziyán asé, yían loi dúr dóribolla, niróc ekkán Koriya asé de, yían ó Amerikar loi beci juin di, Amerikar beça feça loi wagaira wagaira Dhaka ani raikké. Military dinor din, military uggwá thaimor din ni uggwá asé, din ibár mazé Koriyar Kim Jong Un hoódde raza zibá ehón, aññí lota cúru en hoó, boli wari, ibá añáráttu news ibá zuidde. Uttor Koriya de Doin Koriya hoilé Uttor Doin zettór mazé farattú neilí lota Uttor Doinot gúri no fari hísafe ín uzonot no aiyé. Boli mikká zibá raza asé, powerful. Íbaye hoódde, aññí, tui zodi Dhake tíyaiyóre añár loi hoijja doódde óile, Koriya arekkán asé de, ekkán niróc mikká yíanoré hoódde, Dhake tíyaiyóre añár loi hoijja doódde óile, baáttu manúic aníyore aññí tor dúil uddá no raikkúm, toré duniyar nokcóttu aññí zai felaiyum. Hotá buzón né? Yar baade aññí maincóre mariyum de dure. Ene fozoror azan de dua. Allahu akbar, Allahu akbar. Ere eriya. Añárar decot. Añárar dec hoilé añára zeçé gulam boni, gulam así. Bakki raha, tóile Koriyar raza íbaye yián hoóde age toré céc goijjúm, baade fore. Yián elóm. Arkanor zobinor manúic, tuáñra ekkini gorí zano. Ducmon maribólla, ducmon maribólla, Allah tuáñra zine message der, cúkuriya. Ducmon maribólla ekkán cis. Añárattú kéyal gorón saáde, ducmon mani Mok. Rakhain no, ducmon mani Mok. Mok maribólla añárattú zeddúr takot asé, híyan baade. Añára suri daraibólla fattór no táile, tuáñgor decót maincé bekkúne hoi fare, añárar decór maincé hoi no fare de. Tuáñgor decór maincé bekkúne hoi fare. Suri daraibólla zodi fattór no fa, surir uore, dor uore do dara. Kende? Dor uore do daraile beci dar uçe. Surir uore suri zodi ikká gorí, ikká gorí daraile beci dar uçe. Buzón né? Mok loiyóre zodi Borma loiyóre kélai di faródde óile beci moza faiba. Beci dar uçibó ín tuáñrattú. Yiánolla kissú demakore háço Arkanor zobinor manúic ókkol. Aine, yiánolla kissú demak háço. Kiyá tuáñrare hoilam de suri loiyóre, zodi se fattór no táile daraibólla, suri dot mazé dara, suri loi suri dara, mani goddanar mazé diyóre dara diyóre beci dar óin. fattorottú baró dharo. Mane, Mok loiyóre zodi Bormá loi lagai di faro de óile, fozoror azanor elarom di dibo, mati mati táikke de. Mok loi zodi Bormá loi darai di faro de óile, Bormá óiye de do, Mok óiye de suri. Suri loi zai zodi Bormár hañdor uore darai di faro de óile, atikka Bormáye zodi do óile kufuggúa maijje de óile finish beggún bazi beggún. Akol yián estemal goró. Bormáye bum maijje, Amerika tum maijje, Israile um maijje, ín maijje de hín tuáñra hóbor buli hoi fúno de óile tuáñrare tuáñra nakamot asó, yián tuáñra foila cúrut fúinno. Ínore hóbor buli hoiyóre fúno de óile, íte ziín goijjé ín hoó de óile, Bormáye ziín goijjé ín hoó de óile, Moge ziín goijjé ín hoó de óile, ín óilde furun suwa hóbor. Furun suwa hóbor hoó de íba hondilla, ekultú fú diyo, ekultú neillói, íba furun suwa. Íte matáttu zendilla fú diye, héndilla matáttu neillói de, fuwa, étalla, íbar hoó de furun suwa hóbor. Tuáñra furun suwa hóbor no fúinno. Buddí ó, buddí goró. Tuáñi, tuáñr báiyoré. Arkanor zobinor manúic zaga zaga asé. Ítara kiccú hotá fúni ezzone arezzon loi cíyar goró, añára ekkán ham goittám goi, añárar farar mazé Mog hoçé asé sa, Mogore dór, Mogore mar, Mogore fit, Mogore lora, Mogore háñca, aga. Ín gorí fitta. Zar zar buddí tete, zar zar farar mazé tete. Beci hañsottí añárattú yián zorurot asé. Ar zarattú niki foicá hori asé, don doulot asé, hítara aró kucíc gorí ore de asé, uitarare develop goró, niroc asé de ítarare. Tuáñrare uggúa eilla ciz diyum, folna zagat zaiyóre, opruk mari diyóre daiba. Zibá niki Amerikaye ehón Israilore der, tore endilla ciz, aró edún 1 lak mizail diyum, tui añáre test gorí dahá. Hoçé maribi ba Lebanonot maribi de doro gorí, hoddúr za saiyum de bana. Keén? Yaiyo eilla uggúa ciz kini diyóre tarare, ó zaiyóre kiyamot zai fúçai agoi. Za, ekkán ciz. Ín óilde doulot dilor bútore hásil goró, demakor bútore mozbuti ciz rakó. Faida goittó mone hoilé. Wallahi zeba inde message dor, cukuriya. Faida goittó mone hoilé. Aijjó Mondu Busidong baade uikká bekkúa manúic asé, uikká bekkúa ham goríbar zaga. Ó musolman seton ó, ó musolman seton ó, seton óile faida táiba de. Moot aibó, kiyamot aibó. Faida goittó mone hoilé kiyamotor agottí jonnot tuaitó, jonnot lager dóile, jonnot tuaitó nelor dóile, ín faida goróya. Duniya yiánor mazé ho cót bosór age Allah duniya banaiyé. Akéri zomanar akéri nobi, akéri nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam íba uddá giyói. Yar baade uddá 14 siddik bara giyói, 13 siddik bara giyói, 14 siddikot foijjai. Mane 14 century hoó de eriya, añára Rohingya ókkole siddik hoó, Ingrazi ókkole century hoó. Mane, to 14 centuryt foijjai. Ki, ki hone ki goribo no faibo. Mane, dekó de duniyar halot hondilla, din rait ói giyói, rait din ói giyói. Etolla jonnotor tamanna gorí ore zodi ham goró de óile, wallahi tuáñrare Allaye joldittú joldi jonnotor muhaiya gorí dibo. Ekkán ciz, so, híyan Korea de, double Korea eriya. Uttor Korea hoó, Dokkín Korea hoó, yián óilde Korear masala. Ehón aiyó eçé Iran edde Israel. Irane 2500 kilomitar maredde Israelor mazé. Hoddúrot? 2500 kilomitar 12 minitot fúçadde. Hono mar fo osiballai hín de asé ki nai? Mani bol nai, cokti nai, 2500 kilo, 2500 kilo fúçadde óile. Endilla tez 12 minitot, 1 minitot 1000 kilomitar zade. 1 sekendor mazé ho kilomitar za sógoi? 1 minitor mazé 1000 kilomitar. Baki raha, zok. Hontí hoçé fúçar de yíanor ekkán motolob tuáñrar bútore zano ni? Añára ekkán kúcit así de ki, maincóttu iman beci ór. Jinis ekkán só, Bangalor mazé Awami Lig sorkare mosóid modarasare, folanare, dosanare, ulfatari, zettáran goijjé, ítara gom goijjé, hóraf goijjé, lekin añára Bangalor mazé hóittor fisót iman aiccé, yián zainnó tuáñra. Óiccé de uá. Israile manonor zoriya guñça Arobor mazé zedún niki musolman ókkol asé, beggún seton ói giyói. Foila de gala-gali tákkil de na. Ter beça hámbeliya, tumbi haya, hou, hou, zou, zou. Yá kiya zargán te kucíc gorédde ki, añí itattú kengóri alok ói zaiyum boi, añí uggúa satellite kengóri banaiyum, añí network kengóri banaiyum, añár network kengóri dhoóñr óibo, añí ibale kengóri ham goríyum, iti bon gorí dile añáre kengóri duniyait mazé añár gín añí soli fari, yá zar kucíc te gorér. Uá kiya, iín har bodolot, Filistini ola ókkolor bodolot. Ehón zar kucíc te gorér. Age neçi accíl de beggún. Ó Rohingya ókkol, añáráre duniyar matáttu dóri dóra bisari bisari aiyóre hattá ke tuñí musolmanor doroza uddú faijjó. Har? Musolman mumin ókkolor doroza uddú faijjó, tuáñre honikiye loibolla basaiyóre héndilla honó mar fua no uçé. Hotá buijjó né? Tuáñr gán tuáñtti, tuáñr network tuáñtti, tuáñr ham tuáñtti, tuáñr power tuáñtti, héngori zodi banai faro dóile, zeén niki Islamor doula ókkole, dec ókkole kucíc gorér. Kiyá? Aijjó ítara, ítara tollar uore soler de, ítara ekkán héilla kessú no gorér. Hangam, hujum, maramari, loralori, ín no gorér. Zar eçe goijjé, hítar eçe bol sol dile del, no dile no del, híba eggúa alok hísab. Ze gorér híte duro lagi tak. Baki manúic taratari zaga ínotti zar zar security ói zagói, noóile eddine Israili beggún kiyá? Gmail sára bengor account nai. Othoba ene mobailor lombor sára bengor account nai. Tin beggúnor network uitar átot. Tuáñr decor mazé bát ki di hoór hín Israile zane. Zanor de ekzonore ekzone telifon gorí. Tuáñr decor mazé ham ki gorór, aijja laf ki óiye, gunari ki óiye, hín Israile zane. Othoba ene. Tui ítara ehón duniyar manúic ókkol, mumin ókkol, ítarattú alok óibolla beci kucíc or mazé. Tuáñra yó alok óibolla kucíc goró na tarattú. Ki alok óiba yó? Ehón dekílam de bazi, hottottor bura bura manúic Amerika zaibolla leis dirgodi, Hódar kosom, holondur, holondur ói. Amerikat asó de manúic ókkol, Europe, Canada mazé asó de manúic ókkol, tuáñra háillaga tomaca dekíba, tomaca goríba, enta aijjó na, no, no. Aró manúic eçe aiyér botti óibolla. Tuáñrar foti tomacar mazé botti óibolla. Maiyafua eggúa aiyé dekílam de. TikTok or mazé, tuáñra muára muinna mikká gorí uggúa maiyafua aiyé hoódde. Beçi eggúa aiyé kemotti foto mariyóre lui tui hodún ainní. Hoódde lui, sai, ítara inor nam no zane. Noya zamanar maiyafuain, aijjó kuñittilla, kuñittilla bol óiye, ekka kuñittilla, kuñittilla juwani aiccé héneri. Lui tui hodún ainní. Lui hínor nam no zane, saiyor nam no zane, barar nam no zane, uñjagor nam. Fusar gorer, "Iín ki, hín ki, tui zano né, mui zano, mui zano né, tui zano né," gorer. Cúrutte hoódde, aiyé hoódde, "Ó bái, iín Rohingya mal, só bái, Rohingya mal." Tui ki? Hoódde añár bái beradar ókkol, decóitta manúic ókkol, aiyé hoódde só bái, Rohingya mal, só bái, Rohingya mal en hoó. Maincé Rohingya mal saibo né náki toré saibo? Tui ki? Tui yó to Rohingya malor bútotti. To male mal daháile maincé mal saár né toré saár? Hotá buijjó né? Yián uggúa hísab. Iín gom hotá bout hoiyí. Kobi kobi ekkena gom lagile kessú hoi félai diri. Ar ki zane, félai diri. Keng keng holondur holondur buijjá ókkol aiyé tuáñra Amerika zaibolla buli ore, dase manúic ókkol nalor. Entezar goró. Tuáñra háilla gañçe mal dahái no faribá. Tuáñrar foroborti, tuáñrar dusra version or mazé de asé, añáro aiyér, añáro aiyér mane añárar loge manúic, mane, sáñti manúic aró beci eçe aibólla buliyóre, ken ken óidde kissú 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór, héndilla óiye de manúic ókkol lis di di, tuáñra zen intu mal dahóra, héndilla mal dahódde intu kissú mal saibólla buliyóre manúic ókkol aiyér, entezar goró aibólla buli sa. Bála, ehón decólla hon zaibo? Decólla hon zaibo? Beggún de malor fisé duñrer. Ken? Baiththá fen, ziba findí híbar fisé duñrer. Cántir zagat zaito óisar. Decólla hon zaibo? Decólla zaibo de, endilla manúic uggúa dekón né? Sirif Allaré razi goríbolla niyote zodi kiyóttu Allaré razi goríbar niyot asé de óile, íte zaibo de decólla. Ítar futizi zaibo de decólla. Ótfa ene. Baki tuáñra 90 fisót manúic. Ho fisót? 90 fisót manúic cántir zagat uwádde. Moitto no saádde moran no, mot hoilé aññí nái. Baki bekkín ói faribó de aññí motor mazé nái bazi ókkol, e ham gorí no farim. Ótfa ene. Toi 90 fisót manúic basibolla kucíc gorér. Lekin 10 fisót manúic asé de, híine hoódde ki, añár woton zargói, añár iman zargói, añár jonnotor de asé rasta ziyán asé, yían háthi zargói, etolla aññí decót zaiyum. Ho fisót? 10 fisót. Kéyal goijjó né? Rohingya 40 lak maincé hoór eri, ín honó goinné de hoódde no. 40 lak hoódde 78 ollóti. Te aijja 50, 60 bosór baade yó aijjó 40 lak en hoó. Tokriban dóro na 100 lak Rohingya. Inti 2, 4, 5 házar anik, lake 1000 óile 1 lak óito. Ótfa ene. Aijjó 50, 60 házar anik manúic dile zane Rohingya koumor ham gorédde. 50, 60 házar anik. Doulotoré, imanoré pakka goríyoré ham gorédde. Ótfa ene. Te hínti ham ín gorédde híntu kissú manúic dairek dile zane. Añára zane diyum de. Añára doulot no. Doulote dec no faiba. Zan dile dec faiba de. Kúnor bodola loile dec faiba de. Étolla tuáñra ehón endilla decór farar mazé só, musolman ókkol zeçé asé, zaga hínor mazé ebbere ehón ze honóttot ham ín gorí faro de héndilla ekkán cis ehón tuáñra dekóra. Mousum endilla aigiyói. Dafaibolla buliyóre uggúa jawale kafi. Ziba Israile Lebanonor mazé goijjé. Foila faiyar goijjé de ki? Bejar. Baade bai goijjé de iba ki? Cutlass. Mane, yar baade uottí bum maijjé de. Accá, ene ken ken imandar ókkol Allah taala loi giyói. Yáttu baré behétor manúic uiththé, hétolla Allah zaré lage taré loi giyói, zar hain furaiyé taré loi zagói, Allah loi zagói. 2024 ibár mazé bicí morot fuain ókkol duniyattú cóhid ói giyé. Dhoóñr dhoóñr morot fuain ókkol. 2024 ibát. Toi hoilé bejar mari, cutlass mari, bom mari, mari, mari félde. Tuáñra ehón Borma sorkare manúic marer de ottót Mok ókkolore, no? Marer mani, ítara e macor mazé cúrut hotá yián hoói diyé, tokriban 3 tarikká, 2 tarikká hotá yián hoói diyé, añára e macor 3 tarikká hoiyé dé hotá yián. Añára military torfóttu elan nama nelaidde, añárar zobin, añárar Bormar nokcótti ziín oinno nokcór mazé bodolau goittó sar, añára híinoré joldittú joldi kobul, añárar átot mazé loi aiccúm, añárar átot mazé loi aiccúm, añára híin honódin Bormar zobin honódin oinno kiyór átot mazé añára zaito nodiyum. Yián goltir sáñt uddá tuáñra nobuijjó. Hone hoiyé dé? Military Min Aung Hlaing. Toi Héçe bodda morer, kúilla morer, maijja morer hoódde hotá iín añáráre buzá no foribó. Añára buzí félaiyi tuáñráre, kélai di, kélai di, kélai di, kélai di, kélai di, kélai di, 2 bosór giyói. Ke, zar goittám. Te hoilé, Filistinor mazé Israile marer dé 1 bosór furai giyé. Aijja. Háilla furu Arkanor zobinot Ruáingaré marer dé, 9 Októbor ailé, 2016ttí, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ho bosór óiye? 9 bosór. Ruáingaré marer dé Moge 9 bosór háilla fura zagói. 9 Októbor háilla raitta lóti cúru óibo, aijja raitta no. Aijja 7. 7. Tóile tuáñra ekkiní gorí zodi tuáñra Bormaye guálle ókkol banai raikké, network location olla buli ar. Tuáñra héçe goli zanoré boi no goijjó, mora foribó. Tuáñra eníyo mora. Zodi se duwá sairgúa manúic zodi endilla zar zar elakar mazé tete Bormare information di faro dé óile, mane, Bormaye zaneyo, baade no tuñí kessú mokberi endilla kessú gorí faro dé óile, ibá óilde dini mokberi tuñí goríba diya. Bormare edde Mogore lagai diyóre maramari diya baiba de, iyót mazé margói, hítara location loi mare de ar ki, ehón endilla ítara yó pakka ói giyé de. Te endilla marar de hínore, ére zodi tuñí kessú ham goró dé óile, tuñí uggúa jonnoti mordo, mujahid boni fegila goi tuñí uggúa endilla dari. Endilla powerful tuáñr bútore aigiyé de, iman aiccé buli ham yián gorí farodde. Hétolla uggúa zoban loi sorkari manúic loi taalukat gorí, mane, zai no faro, mane, Mogottú aijjó gu, Mog mani matát mazé gu. Matát mazé gu no óito, ítara Rohingyare fúañti loito. Mog mani ki? Matát mazé gu. Kaziye ku Mogor fundot gu en hoódde, Mogor matát gu, añára foila ót gorí no fari de, Mogor fundot gu en hoiyóre. Fundot de aigge de, kintu kessú baijje de na. To matát gu de fura fura saf. Zodi se Mogor matát gu no óito, Rohingyare fúañti loito, etodine Mog laga foitto. Te hétolla Mogor matát gu. Kessú nai. Aijjó Moge hé dur uore technology estemal gorí, tuáñrare ene technology diyére, mane digitally gorí, tuáñrare mobile ibá loi tuñí óre lagai diyó de, dóijjo de, baindó de, Bormare hoói diyó de, híin gorí faribár honó héddur sóhuliyot foida no aijjó. Beddur power ói no fare Mog. Étalla buli óre tuñí kessú kucíc goró dóre hé kule de kule mokberi Mogor de Bormar mazé kessú kucíc gorí óre zodi lagai faro dóile koumolla buli óre tuñí uggúa behétor point. Tuñí uggúa beci dór, koumi, din Islamor, dase ham goijjó de héçe bútore uggúa tuñí boniba. Tuáñr dóil dór ham goijjé de cahe, añárar uggúa hísabor mazé Abu Ammar sábore bekkúne mane, Allah taala rahámot gorouk, lamba gorí hoyat douk, Rohingya time order, Bosho Murgi Ataullah sáb. Ene, tuñí uggúa híbar laikká laikká manúic, fuainna fuainna manúic, ham ín goró dóile. Añáralla buli óre tuñí héddur kimoti. Endilla ekkán fassán ham goró. Tuáñr farar ata asé, Mog honnot asé hoi faro. Cahe Mog baade. Rohingyar bútore Mog bor uiththé de, hítar location uddá Bormare di felo. Rohingyar bútore uggúa Mog bor uiththé de, Musolman loi Mog loi óre lagat diya, uggúa tabinne, Musolmanore hukum gorer, Musolmanore Mogor giya dóri zalar, ítar location uddá Bormare di felo. Kiyá? Tuáñra marile muckil asé, koume guzoribo, koumottú hodún endilla fereta manúic asé, ze manúic híinottí akol, beakol, giyan, buddí kessú nai. Foolor thoin. Duniyai bekkúa 3 ton fool dhaille de, ére háilla gar kan ma 2 ton dhaille. Accá, ene. To, ene, maincé hodún hotár boson hoó diriba, Arkanor mazé háilla gar 2 ton dhaille. Te tala fool beci uiththé. Te endilla fool ínolla buli tuáñra mari no fariba, kessú gorí no fariba. Étalla Mog loiyóre, Musolman loiyóre kéla dedde hodún Mog bennaiya. lagai doinna, dhak loiyé de híte, uga thaán gorot de híte, endilla hodún. Hítarar góror location udda ore di felo, na bole yó mazé Mog asé 40 zon. Íte, ítar fua, baf, ma, beggún uri zagói. Honte, zeto uga thaá mainné, íte, ítar list udda di felo. Folana uga thaár górot, saya, 30 zon asé ya. Manúic 30 zon goille de asé. Urai di. Te 30 zonor mazé íte, ítar beçi, fuain, folana, dosana, omuk somuk zedún asé ya, Mogoré bát der, faní der, uga thagiri gorer de, beggún zagói. Accá, ene, héndilla gorí ore ham iyanore system banai tuáñtte gora foribo. Faro no so, ere kamot hor, añí zaiyum boi. Allah zodi toufik de, to onora kucíc goro, to aiyó dud háile, kabi kabi ekkana kessú dudor gura goloc gura wa, guri guri goloc asé de inle, ek goloc ani há fore deri. Faro dóile, e ham minikini guri Arkanor zobinolla Rohingya koumore ehsani goittá. Foriyare no faro dóile nizor koumor mokber asé de híinor óilo location nan ítar góror do. Ibá uga thaá Moge banai diyé de, ere sob somoi sair fañs zon, 10 zon táke, tuáñra ziyán goriba yían gorogói. Ítara ontu uri aite fure guri uga dhal dile beggún uri giyói za. Tuñíyo zaiyóre ekka sinta minta goijjó. Handa randa goijjó, tour moijjó han gori, bas, uri zagói. Zar farar kintu héndilla goille biccác goró zoldi céc ói zaibo. Nolbainnar ibá ede aijjó gorór buli hoór, Moge fistol tistol diye hoór de aijjó gorór buli hoór, aijjó eri no de en hoór. To gouro héndilla dhoóñr ami kiyá gorí ere, beci moloi sábore zalai buli. To beci manúic dukko faiyé en hoiyóre proof turuf der. Allah basai rakók. Toi dua goriba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.